Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhhiruna ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan kajian kita tentang 10 perkara dari riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahum. Lalu Ibnu Abbas mengatakan 10 perkara daripada yang sunnah, 5 ada pada kepala dan 5 ada pada anggota tubuh. Adapun yang 5 di kepala itu sudah kita bicarakan adalah siwak, berkumur, memasukkan baju ke hidung, menggunting atau mencukur kumis, dan mencukur ataupun menggundul kepala. Itu rambut. Wa amma fil badani, adapun yang ada di batang tubuh, wahiyanatul ibti, yaitu mencabut bulu ketiak, wa taqlimul adfari, yaitu memotong kuku, wa halqul anati, yaitu membersihkan atau mencukur bulu kemaluan, wal khitanu, yaitu berkhitan, wal istijabu, dan beristijab. Semalam pembicaraan kita terakhir yaitu adalah wataqlimul azfar, yaitu memotong kuku. Nah, lanjut selanjutnya adalah wa halqul anati, yaitu mencukur ataupun mencabut bulu ari-ari atau bulu kemaluan. Nah, ini adapun yang sunnah bagi laki-laki mencabut membersihkan kemaluannya itu dengan cara mencukurnya. Adapun bagi perempuan itu dengan cara mencabutnya. Nah, lalu kenapa hikmahnya demikian? Karena dikatakan oleh ulama kalau mencabutnya itu dapat menurunkan syahwatnya, dan dengan mencukurnya itu bisa menguatkan syahwatnya. Karena ujar ulama, laki-laki dengan bibinian itu syahwatnya diberikan oleh Allah berbeda. Kalau laki-laki dengan perempuan itu syahwatnya lebih tinggi perempuan daripada laki-laki. Nah, sehingga laki-laki ini untuk mengimbangi perempuan tadi disunnahkan untuk mencukurnya. Sedangkan si perempuan untuk mengimbangi laki-lakinya dengan cara mencabutnya. Nah, adapun mencabut bulu kemaluan ataupun mencukur bulu kemaluan ini kadang-kala bagotong royong, ya kan? Lain lawan apa narannya? Lawan mencabut ataupun mencukur bulu ketiak semalam. Kalau bulu ketiak bagi laki-laki, nah itu boleh tolongan lawan laki nang lain, ataupun lawan bibinya nang muhrim lawan dinya itu bisa minta tolong. Tapi kalau untuk beginian
Nah maka auratnya semalam kan kalau laki-laki auratnya antara pusar sampai lintuhun, dari pusar sampai lintuhun. Kalau untuk perempuan, nah itu auratnya bermacam-macam. Dalam sembahyang, aurat perempuan itu muka dan telapak tangan yang dikecualikan. Kalau dengan suaminya, maka perempuan itu seluruh tubuh auratnya tidak menjadi aurat. Tapi kalau dalam masalah kemaluannya itu terjadi perbedaan pendapat di antara ulama. Tapi secara umumnya bahwa seluruh tubuhnya perempuan itu bukan aurat kalau di hadapan suaminya. Nah kalau bersama laki-laki yang lain yang ajnabi, nah maka itu adalah juga terjadi perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan seluruh tubuhnya, ada yang mengatakan sama seperti mana di dalam sembahyang, yaitu kecuali muka dan telapak tangannya. Nah, jadi adapun sesama perempuan yang lain, ya, sama perempuan yang lain, nah maka itu sama dengan auratnya laki-laki, yaitu antara pusar dengan lintuhun. Nah, jadi istilahnya kalau mencabut bulu katiak, ya kan, bulu katiak atau mencukurnya itu bisa ada kemungkinan dan ada kebolehan untuk minta bantuan lawan orang lain. Tapi kalau untuk masalah halqul anah, yaitu tadi mencabut ataupun mencukur bulu kemaluan ini, nah ini kada ada jalan untuk minta bantuan lawan orang lain. Masing-masing aja ini kada boleh berbantu-bantuan, kecuali laki lawan bini. Nah itu aja tak. Nang laki manokan nang bini manokan nang laki. Karena tadi kan auratnya si binian itu seluruh tubuhnya di hadapan laki-laki suaminya itu tidak menjadi aurat. Kayak itu juga antara si binian lawan lelakian itu, tubuhnya lelakian itu juga tidak menjadi aurat bagi si binian tersebut. Nah jadi mun hendak ba cacabutan atau mun hendak ba guguntingan atau hendak ba kakarikan, nang dikarik tuh nang di bawah, nah tuh dua laki bini aja. Amun lawan orang lain jangan. Tapi dua laki bini kan asa kada nyaman juga kalau tuh. Ya lah, biar dua laki bini asa kada nyaman juga. Baik susurangan aja tuh. Nah, ya kah tarik surangan. Imbah malamnya dijapai jangan pinamining. Nah, kada tahu nang bini itu pada ngarik. Ya kan? Nah, jadi kalau untuk halqul anah, nah ini hanya bisa minta tolong kepada si suami atau si istri kepada suami, si suami kepada istri. Yang lain kada boleh. Karena apa? Karena itu adalah aurat. Nah, jadi halqul anah yaitu mencukur ataupun mencabut bulu kemaluan. Jadi munalakian hukumnya tadi itu mencukurnya. Bila bibinian hukumnya mensunnahnya mencabutnya. Tapi ada juga ulama yang mengatakan yang penting berasih, walaupun dengan cara mencukur atau dengan cara mencabut. Nah ada juga yang mengatakan demikian. Ini tasarah aja tuh yang penting berasih, ujar di antara ulama ini. Ya kan? Kaku ya kada kawa mencabut asa sakit ya, lalu dibiarkan berumus. Nah maka ambil pendapat yang membolehkan untuk mencukur tadi kan. Ya kan yang penting jangan di situ kada dibarasihi. Kenapa? Karena di situ banyak mengandung kuman-kuman yang kada baik. Apalagi bagi bibinian. Kan bibinian itu daerah kewanitaannya itu rentan dengan berbagai macam penyakit, berbagai macam kuman di situ. Ya kan? Itu hija mun orang ta baganti-ganti bibinya ni baganti-ganti lelakian. Nah, itu bisa karena penyakit apa tuh? Aid kejuran. Nah, di situ itu menandakan bahwa di tempat daerah kewanitaan itu rentan mendatangkan penyakit.
sehingga daerah itu harus dibarasihi, jangan dibiarkan menjadi hutan belantara. Ya, hutan belantara di situ. Nah, jadi di situ tempatnya ujar ulama bisa rentan dengan datangnya penyakit. Nah, jadi tempat itu dibarasihi. Jadi halqul ana ini juga termasuk daripada 10 macam yang sunnah tersebut. Itu halqul ana. Apa itu al-ana? Al-ana kalau di dalam kitab fikih itu dikatakan al-ana ini adalah asy-sya'ru an-nabitu haulal quburi wad duburi. Jadi disebutkan al-ana, apalagi kemaluan itu adalah bulu yang tumbuh di sekitar dubur dan di sekitar kubul. Artinya nang di muka lawan nang di belakang itu adalah disebut dengan al-ana. Nah, jadi nang di muka atau bila panjang dibarasihi juga, di belakang bila panjang dibarasihi juga. Itu yang disebut dengan al-ana, ya kan? Jadi nang di muka, nang di belakang. Nah, jadi baik nang di muka itu atau nang di belakang itu panjang, nah itu harus dibarasihi, jangan sampai tadi tuh panjang berumus. Lalu kisahnya atau sakiat sakali bahira kenapa ya tahiku jadi tabalah tarus. Ini kisah aja bang lah. Kali bahira tabalah tahi, sakali bahira tabalah tahi, sakali diitihi harau buru-burit tejarat. Itu daripada aja bang saking kepanjangannya tuh. Nah, jadi itu dibarasihi lagi itu. Jangan sampai tadi kada dibarasihi. Nah, itu diantara sunnah daripada sunnah yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Selanjutnya wal khitan, yaitu khitan. Apa aja kita khitan ini basunnah, ya kan? Nah, jadi di sini juga termasuk sunnah Nabi Ibrahim. Tapi kalau dalam agama kita ini hukumnya wajib. Bakhitan ini wajib hukumnya. Terkhusus lagi bagi lalakian. Kalau bibinian, nah ini masih terjadi perbedaan pendapat daripada para ulama. Tapi kalau menurut dalam pendapatnya Imam Asy-Syafi'i, baik lalakian atau bibinian itu hukumnya wajib berkhitan. Nah, pakhitan tadi basunat. Nah, basunat itu bagi lalakian yaitu membuang nang menutupi kepala helmnya. Nah, kepala ini untuk membuang daripada nang menutupi kepala di bawah, selain kepala atas lain. Nah, itu dibuang. Kenapa? Karena itu juga tempat yang menjadi berserangnya penyakit dan kotor. Mun kada besunat, ya kan? Dibiarakannya nang itu. Nah, itu ya ujar kita bilang ya kepala palernya kok nama sampai ke situ dulu menyambatakan tuh ada benarannya ujar orang bari itu tahi palat ya. Nah, disitulah kekotorannya. Maka di sini Islam juga menyuruhkan kita untuk membarasihinya. Ini tuh hukumnya kalau dalam ilmu dalam agama kita, agama Islam hukumnya wajib. Dan itu yang pertama kali menyunahkan itu bukan sunnah itu artinya nang menjalankan pertama kali itu sunnah, naranya disebut sunnah juga itu. Karena Rasul bersabda man sanna sunnatan. Nah, itu kan barang siapa nang menjalankan barang siapa pertama kali mempeloporinya tuh. Nah, jadi sunnah itu bukan dalam hal sunnah itu berarti ada wajib. Itu makna lain. Memang sunnah itu ada maknanya ya adalah yang dikerjakan berpahala dan tidak dikerjakan berdosa. Itu sunnah juga. Ada sunnah ini makna lain, yaitu adalah sunnah ini orang yang pertama kali mempelopori. Nah, itu juga sunnah juga naranya. Nah, jadi jangan sampai kita salah pemahaman nih. Oh, berarti bakhitan itu sunnah aja lah hukumnya. Kada. Dalam hukum Islam di syariat kita, di dalam madhab Imam Asy-Syafi'i, berkhitan itu hukumnya wajib, baik lalakian ataupun bibinian. Tapi kalau dalam pendapat ulama yang lain, yang wajib itu adalah lalakian, sedangkan bibinian itu terjadi perbedaan pendapat. Ada yang mewajibkan, tadi ada yang kada mewajibkan.
Kenapa? Karena kalau lelakian dipastikan tadi itu kalau kada basunat pasti kotor. Pasti tadi ada nang apa namanya? Nang kita sebut tai palat tadi itu tuh pasti ada nang itu. Nah, kalau bibinian itu kada ada nang menjadikan kotor di situ kada ada. Nang kada kaya lelakian tadi itu. Sehingga disinilah terjadi perbedaan pendapat. Kalau lelakian tadi kan nang menutupi. Nah, kalau si bibinian itu nang diwajibkan untuk berkhitan itu nang melebihi daripada apa tuh mengalihnya menyambat ini. Memang pang kitanya pernah belajar tuh apa namanya? Mau kada mau harus sambat juga nang itu. Tapi ini kan sekadar keperluan kita tuh. Nah, jadi nang lebih daripada kalau orang sekarang menyambatnya tuh klitorisnya, ya kan? Mungkin kita kampung menyambat, ngalih jadi sambat nih, ya kan? Kacangnya nih itu ada lebihnya sedikit, nang itu nang dipotong, ya kan? Nang menunjul nang keluar daripada itu nang dipotong. Nah, kalau hikmahnya si laki-laki tadi dikeluarkan dipotong daripada menutupi kepalanya tadi agar tidak ada kotoran yang menempel di dalam situ. Nah, kalau bibinian kan kada ada masalah ini. Kada ada yang menempel kotoran di situ. Lalu kenapa jadi dipotong? Kenapa jadi dibersihkan? Iya tadi tuh bibinian ini syahwatnya itu tinggi. Sehingga ini nang keluar nang keluar nih ditakut-takan karena tergesek dengan benda-benda yang lain sehingga menimbulkan syahwat. Itu kenapa dijapain itu bisa menimbulkan syahwat. Namun kada dipotong nang ini, lalu inya tagatok namanaka tagatok tagesek lawan nang selawar dalam ke apa segala macam, itu bisa menimbulkan syahwat. Lalu nang tak keluar itu dipotong. Jangan kebanyakan memotong. Bila kebanyakan kamu memotong kan itu syahwatnya turun juga itu. Nah, disitulah menyunahkannya, diperintahkannya untuk memotong. Jadi hikmahnya saya kira si bibinian ini jangan sampai syahwatnya itu kada terkendali dengan sebab tidak dihitannya atau tidak disunatnya. Sampai di situ diperhatikan, ya kan? Nah, jadi dipotongnya tuh kada semuanya sedikit aja nang tak keluar itu nang dipotong, nang itu nang tahunya ya kayak bubuhan bidan. Nah, itu nang tahu itu. Amun kita nih kada tahu ya kok. Nah, jadi itu nang bubuhan nang ahlinya kan. Jadi nang ahli ini memotongnya itu kada semuanya juga sedikit nang tak keluar itu. Kenapa? Karena ini nang dikhawatirkan menjadikan inya tuh kada terkendali syahwatnya. Nah, lalu di situ hukumnya diwajibkan untuk berkhitan. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i hukumnya wajib. Kenapa jadi wajib? Nah, lihat dalilnya. Kalau dari Imam Syafi'i itu di antara yang mewajibkan mandi itu apa? Iltiqaul khitanaini. Bertemunya dua nang dikhitan. Itu kan? Nang wajib mandi itu di antara yang mewajibkan seseorang mandi itu kan dalam ilmu fikih madhab Syafi'i mengatakan iltiqaul khitanaini, bertemunya dua nang dikhitan. Berarti dua nang dikhitan itu apa? Khitannya lelakian, khitannya bibinian. Ini menandakan bahwa lelakian itu wajib berkhitan, bibinian itu pun juga wajib hukumnya berkhitan. Wajib hukumnya bersunat. Nah, jadi apa namanya? Itu kalau dalam menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i. Nah, jadi khitan ini itu adalah pertama kali nang melakukannya. Nah, itu yang pertama kali nang menyunahkannya, artinya nang menjalankannya pertama kali adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan Nabi Ibrahim itu berkhitan sudah berumur 80 tahun. Nabi Ibrahim itu bersunat umur 80 tahun. Dan bersunatnya bil qadum. Sunatnya sidin itu pakai kapak. Pakai kapak. Bahari kan ada lagi segala macam pakai kapak itu, Bang. Itu di antara pendapat mengatakan bil qadum. Tapi satu pendapat lagi mengatakan bil qadum ini ai fi qaryati qadum.
yaitu pada daerah yang bernama Qadum. Jadi ada yang mengatakan Qadum ini maknanya Qadum ini sidin, bahitannya itu menggunakan kapak. Itu pertama pendapatnya. Pendapat yang kedua mengatakan bil Qadum ini kada pakai kapak, pokoknya kada tahu sidin, yang penting bahitan, dan bahitannya itu sidin ada di kampung atau di daerah yang disebut namanya itu Qadum. Nah, itu dua pendapat itu. Tapi yang jelas beliau adalah orang yang pertama kali yang melakukan khitan ini. Nah, jadi yang pertama kali yang melakukan khitan adalah Nabi Ibrahim dalam umur 80 tahun. Adapun kalau kita sunatnya berkhitan itu adalah pada umur 7 hari daripada kelahiran. Nah, ini tak umbai lawan apa namanya tuh? Tak umbai lawan batasmiyah, tak umbai lawan ba'akikah, tak umbai bakhitan, itu diantaranya. Tapi yang bagusnya itu ya melihat keadaan anaknya nih. Nah, itu yang paling bagus tuh, ya kan, yang melihat keadaan anaknya. Umur nang itu asa kada purun lagi tuh. Nah, kaina ai dahulu pada bapak juga sunnah juga. Daripada kada tak potong sabada tangan punya habis kan kaganal kada bising itu lagi, ya kan? Baik melihati orangnya aja. Nah, jadi kalau menurut kesehatan kalau bibinya itu kan di bawah umur daripada 2 tahun. Itu kalau binian dah. Mun di atas pada 4 tahun, di atas pada umur 2 tahun itu kayaknya menambah inya sakit. Menambahkan sakit. Kenapa? Karena nang sabiji tadi bakaras inya. Nah, itu hikmahnya tuh. Jadi kenapa jadi 2 tahun di bawah pada 2 tahun? Karena nang amput inya ini masih lama lagi, masih mengului bir bawang lagi ya kita tuh. Nah, nyaman dipotong. Tapi mun sudah daripada 2 tahun ke atas dalam kesehatan itu bisa sudah mengaras. Nah, ini mun mengaras dipotong lalu menyakiti lawan si perempuan tersebut. Nah, jadi nang bagusnya lawan bibinya itu umur di bawah 2 tahun tuh untuk bersunat. Jadi itu adalah hukum daripada berkhitan. Jadi hukumnya sunat berkhitan tersebut. Bukan sunat, hukumnya yang pertama kali menyunahkan atau melakukan yang menggawi itu adalah Nabi Ibrahim. Tapi kalau dalam ilmu dalam syariat Islam kita, dalam madhab Imam Asy-Syafi'i, berkhitan itu wajib hukumnya baik lelakian ataupun babinian. Selanjutnya yang terakhir wal istinja'u, istinja. Nah, kalau dalam kalau dalam hukum Islam juga pulang dalam syariat kita istinja itu hukumnya wajib. Tapi yang pertama kali yang menjadikan beristinja dengan banyu ataupun dengan batu itu adalah Nabi Ibrahim. Nah, itu sunnah kefitrahannya. Jadi yang membersihi kotoran baik dari kotoran di muka ataupun yang di belakang menggunakan batu ataupun banyu itu disyariatkan pertama kali oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan ini menjadi hal yang wajib dalam kita. Jadi hukum istinja itu wajib hukumnya, kada boleh kita imbah bahira kada sing basuhan lalu sembahyang. Nah, itu pada awal. Itu karena apa? Mengandung najis. Jadi hukumnya istinja itu wajib bagi lelakian ataupun bibinian, baik menggunakan banyu ataupun menggunakan batu. Nang paling abdolnya, nang paling sunnahnya digabungkan kedua-duanya. Kenapa digabungkan kedua-duanya? Yaitu antara batu lawan banyu. Nah, itu nang paling sunnah. Berapa biji batunya? Sebanyak 3 biji. Ini kita suah juga kalau menggabungkan dua buting ini nih, ya kan? Banyu lawan batu. Tapi harus didahulukan batu dahulu, jangan berdahulu banyu. Ya kan, mun banyu berdahulu apalagi batu. Nah, jadi mun hendak menggawe itu kedua-duanya nang paling abdalnya istinja. Nang paling abdalnya tuh yaitu dengan batu terlebih dahulu, hanyar dengan banyu. Batunya 3 biji, kalau bisa
kalau kada kawa cukup 1 biji dengan 3 buncu yang berbeda. Batunya tagana, nah sabuting buncu sekali, maksud buncu itu cukup dengan 1 biji batu dengan 3 buncu tadi. Kalau bisa dengan 3 biji batu 1 kali 1 biji. Itu menurut paling afdalnya. Nah, imbah itu hanya pakai banyu. Itu urutan pertama paling afdal untuk istinja. Yang kedua urutannya paling afdalnya pakai banyu. Abdal ke urutan kedua afdalnya tuh pakai banyu. Jadi kada pakai batu, langsung pakai banyu aja. Itu termasuk afdal juga. Yang di bawahnya yaitu pakai batu. Nah, jadi istinja hukumnya wajib. Makanya kita harus berhati-hati dalam beristinja ini. Bila kada berhasil beristinja ini, maka akan mengakibatkan ibadah khususnya sembahyang kita kada sah. Kenapa? Karena benajis, karena kada berhasil. Nah, ini terkhusus tuh dalam istinja. Dan ini kadangkala istinja ini digampangkan oleh kita. Makanya tuh riwayatnya pernah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan melalui kubur, lalu di antara situ ada 2 buah kubur yang disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengambilkan pelepah korma dan membelahnya menjadi 2, lalu meletakkannya di atas 2 kuburan tersebut. Lalu Rasul mengatakan, mudah-mudahan selama masih basahnya pelepah korma ini akan memintakan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu mereka mengatakan, apa salah mereka ini wahai Rasulullah? Dijawab oleh beliau, yang satu ini berjalan dengan membawa namimah atau asa bawa ghibah dan lain sebagainya. Yang kedua ini adalah orang yang kada barasih di dalam beristinja. Nah, jadi kada berhasil beristinja itu bisa menjadikan siksa kubur. Jadi hati-hati apalagi bagi lalakian. Kenapa? Karena lalakiannya istinja itu harus diperhatikan. Bisa-bisa tuh karena kada tiis. Bisa-bisa karena kada tiis lalu kada berhasil. Nah, inilah yang menjadi penyebab ibadah itu ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, kalau bilakian lawan bibinian itu dalam istinja apalagi bakameh itu lebih sulit lalakian daripada bibinian. Kenapa? Karena lalakian kita ini besi selang. Nah, kalau di selangnya di situ inya tagana, tamandak dan kada takaluar, maka di situ kita menjadi orang yang kada berasih. Naudzubillah. Makanya tuh di dalam sunnatnya istinja, hukumnya bagi lalakian tuh sunnat bedehem-dehem. Nah, bedehem-dehem. Tanah nuh kan ada tanah nuh tuh. Nah, berdehem-dehem. Artinya berdehem-dehem ini apa? Sakira mengeluarkan nang tagana nang di selangnya itu sakira lancar. Jadi hukumnya istinja tuh kita harus berhati-hati karena wajib tadi tuh, apalagi bagi kita lalakian. Nah, makanya hukumnya sunat berdehem-dehem. Itu sunat. Agar apa? Agar membersihkan. Tapi ujar ulama hukumnya berdehem-dehem itu bisa menjadi wajib ketika kalau tidak berdehem maka tidak membersihkan daripada istinja, maka dehemnya itu hukumnya wajib. Itu diantara daripada kesunahan di dalam beristinja. Nah, adapun kesunahan di dalam beristinja khususnya lagi bagi laki-laki agar agar menjadi bersih dan kada tagana di selangnya itu, maka duduknya itu dengan mendirikan kaki sebelah kiri dan bertumpu pada kaki sebelah kanan. Nah, ini hukumnya tuh, istinja bagi laki-laki itu duduknya. Ini jangan istinja berdiri itu sudah itu sudah kada sesuai sunnah. Duduk pun harus sesuai sunnah karena diajarkan bagaimana cara duduk di dalam istinja. Dalam istinja kita diajari duduknya tuh.
Duduk itu sunnah sudah memang, tapi cara yang tepatnya pula ada juga dilajari kayak apa agar kita sakira barasih dalam istinja itu. Nah, jadi sunnahnya istinja. Nah, ini berduduk di batis sebelah kiri menduduki dan bertumpu pada batis sebelah kanan. Nah, kayak ini tuh kenapa kami? Jadi sekira apa? Sakira di sini nah. Ditekan di sini, maka parutnya ini tertekan dengan apa? Dengan paha tadi, lalu akan mengeluarkan apa yang ada di dalamnya itu. Jadi hukumnya duduknya kayak ini. Nah, terserah aja dan duduk kayak ini kan. Memang kada apa-apa, memang sudah masuk sunnah. Tapi kalau sunnah secara kesempurnaannya, ya tadi dengan berdiri di atas kaki kirinya dan bertumpu pada batis sebelah kanannya. Nah, ini didiriakan. Ini melihat dua kaki nanti ada lah. Nah, pokoknya lembak istilah kayak ini. Nah, sekarang melihat. Nah, ini hukumnya dari sunnah. Di sini berdiri, di sini bertumpu di sini. Nah, saya kira ini mengganjal paru kita ini, lalu seluruh ada air seninya itu keluar dengan mudah. Nah, lalu dibantu hanya berdehem-dehem. Jadi sunnah hukumnya berdehem. Adapun berdehem tadi pulang ke berdehemnya kada sambar kada. Berdehem itu harus sesuai menggugurakan nang di bawah tadi, yaitu dengan cara apa? Dengan cara batumin dulu kita berdehemnya. Nah, sakira apa tuh? Sakira tak keluar ini. Kadang itu di sini aja, kada sampai tak parut, ya kan? Jadi berdehemnya tuh pulang tuh. Sakira mengeluarkan, sakira menggerakkan parut kita tuh berdehemnya tuh. Nah, lalu caranya kayak apa? Caranya kita ambil napas dahulu. Nah, nah lalu itu nang mengeluarkan ya secara apa? Secara parut kita garak tadi, lalu banyu nang kada sisa nang tak sisa itu keluaran nih. Nah, kayak itu tuh kita dilajari sampai nanti tinggal kita aja mengamalkan kah kada kah? Ini apa? Bekami berdiri, ya lah. Itu kada sunnah hukumnya. Nah, kadang masjid juga ada mau ulah wisi nang kayak ini. Nah, kita salah ulah narannya, ya kan? Masjidnya mengulahkan nang wisinya berdiri, ya udah. Nah, itu jangan sampai nang itu tuh. Maka di masjid itu adalah tempat untuk menjalankan sunnah, menjalankan syariat. Oh, ternyata di situ kada menjalankan syariat juga. Nah, jadi tuh panitia masjid tuh harus paham juga tuh. Jangan maulahkan wisi nang berdiri nih tuh. Saya kira himat ya. Man duit orang nih juga katanya terpapa gunakan lah kada apa-apa ya tuh. Nah, jadi tuh jangan berdiri, apalagi mau bibinian berdiri nah tuh makin nyai kada dianjurkan ya tuh. Lakian yang dianjurkan apalagi bibinian. Makin nyai pacar menyabak nih tuh. Ya lah menyabak jadinya. Nah, jadi bibinian itu kada masalah. Kenapa? Karena ini kada berselang tuh jadi langsung plong. Kalau lelakiannya ada selangnya, nah kalau punya tamandak di selang ninto itu nang di apa namanya? Itu nang disuruhkan kita untuk berhati-hati di dalam beristinja tadi. Sehingga ada sabujur-bujur barasih dahulu tuh kita beristinja. Karena bila kada bisa-bisa kayaknya tuh mendapatkan adab di dalam kubur seperti mana yang dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau menurut kesehatan kita laki-laki ini, nah ada ampun kita tuh ada klip ya. Nah ada klip. Jadi bila kita berdiri, klip kita tutup. Tapi bila kita berduduk, maka klip ini tak buka. Nah, jadi ampun kita nih, bilanya kita tuh bakame berdiri, maka klipnya ini tak tutup. Tak bukanya karena terpaksa dengan adanya keluar banyu kamih tadi. Semakin banyak banyu kamihnya, maka dorongan terbukanya itu semakin lebar. Tapi semakin sedikit banyu kamihnya tadi, semakin sedikit dorongannya tadi, maka semakin tak tutup juainya. Nah, semakin tak tutup, maka ini yang membuat jadinya kada tiis.
Paham kan? Ini tabukanya tuh kenapa? Karena hanya dorongan daripada banyu kamihnya tersebut. Sedangkan banyu kamihnya semakin sedikit, maka ini semakin tertutup. Paham kan? Itu hitong tuh. Bila tong tuh hibak, banyu nang keluar tuh apa tuh daras loh. Nah daras. Tapi karena semakin sedikit, semakin berikit, semakin melemah banyunya tuh keluar. Nah itu juga di dalam selang kita nih tuh. Jadi ada klipnya. Bilanya kita berdiri, maka klipnya tertutup, terbukanya gara-gara ada dorongan banyu kamih nang keluar tadi. Tapi semakin banyak semakin sedikit nang keluarnya, semakin sedikit, maka semakin bertutup ini. Nah, tapi kalau kita dalam keadaan berduduk, maka klip ini dalam keadaan sudah terbuka. Nah, sehingga dalam keadaan terbuka, ketika keluar air seninya tadi atau banyu kamihnya tadi, maka mau banyak ataupun sedikit tetapnya terbuka. Kada terbukanya ini terdorong dengan banyu tadi kada, tapi memang sudah terbuka, tinggal banyunya ini akan keluar dengan sendirinya secara keseluruhan. Sampai di situ tuh Rasulullah tuh mengajarkan kita untuk kebaikan kita seorang juga. Nah, jadi itu istinja khususnya untuk lalakian harus berhati-hati. Jangan sembarangan, jangan kada peduli, karena ini merupakan hulunya. Bila hulunya bersih, maka bisa mendapatkan ibadah kita itu diterima. Tapi bila hulunya kada bersih, dalam keadaan najis, maka semua ibadah yang dilaksanakan bisa tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja yang mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.